Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam. Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam. Magazine yɛla yɛla ŋɔ dindam. Magazine yɛla yɛla ŋɔ eh. A nyɛ tinim magazine ŋɔ ni. Man nyɛ magazine maa. So yi ti daa laɣiri bia ka man bi laɣiri o, din ŋɔ ŋuna o na bi yila n zuɣu. Ka phone dini ka a yɛn bɔri ka n ku tooi dali? iPhone 22 bee iPhone 99? Ti ni ti yɛn ni bin lɔɣibu ŋɔ ti gbubi la o lana, bu ka yɛn ŋmaai shiri ka di. Understand ma ka nyɛ life ni yɛn change ti a shɛm. Tamalinim dii bi ŋmari ʒiri bia yɛla ni bɛ ku wɔbigu sɔŋ a baa buu. A yi doli saha chaŋ ti bi nya wɔbigu, a kuli ni lee nya piɛɣu bee buu ni doya. Lala ka bɛ daa yɛli ti magazine yɛtɔɣa, ka ti doli kpe ha, ka simnyuunsi ti shiri garisima ni. A ku kpe magazine, a yɛn nyɛla duu. Gilinda guli kpe ka a nya. Doo ni gbaai piigi a niŋ amiliya, a ni nya bɛ. A nya paɣisar shɛb bɛn be tiŋ puuni, bɛ zaaha ban ʒiri bindira kpɛrina kpe, ka di nyɛla bɛ ni yɛn niŋ shɛm paai ti zuɣu ka bɛ kanna maa. Bɛ mi ni ti mali liɣiri lan ŋɔ ŋuna ku bumi ba lana. Magazine yɛla, a yi kuli doli li, di bahigu di yi ti bi nyu, di zahimi. Bɛn zaŋ oil ʒe bɛ nɛma, ka tim so ti ni yihi foon deei nambanima, ka daguli ka paɣa yi ʒini kpe daa ŋɔ ni, o be dooyili bee o ka, ban laɣirimi. N ni bɔri shɛm yaa, ti daa ŋɔ maa ni a di saɣi, a naan ku lan kpɛna daa ŋɔ ni. Di ni zaa ti nina di taɣima, di taɣima maa nɛma bɔ. Yaa dari maa tiba. Nyini n pun bi yɛla voice maa bi yɛtɔɣa. Dari maa tiba. A lɛhi maa ŋmɛri ka pa. Lifted bisa. Lifted bisa. Master Bombala ka bɛ zaŋ bihi taana wuhi ba tuma. Kpakpakpa laɣ bɔriba ka bɛ niŋ bɛ maŋ boli tuun bɔhindiba ni bɛ saɣim nini maŋa yuya. Ajaana mini o boys hali m-bala kuli ʒiya a yiŋa ka ti zaŋ magazine yɛla na ti sɔŋ a ka a gba dii nya. Akosha mini a master i tum tumsa ŋɔ i tum tumsa maa kam sariya. Bɔhindi yɛla m-be bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki Kuuri Gate 2 sambani maa ni, Aji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni Ammi ka bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Magazine yɛla. 1 and 2.